Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, ikatlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesiang Katoliko, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misteryo ning ligaya, ing mumunang misteryo, ing pangatumbi nang mebie ning Ginung Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. San Nicolas ning Tolentino, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol king aldo ning Pentekoste. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu no ring mangailangan king kekang pakalulu. San Nicolas ning Tolentino, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangadala na banua ning nuan a Birhen Maria, kaladua ampong katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu no ring mangailangan king kekang pakalulu. San Nicolas ning Tolentino, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing tauling misteryo ning ligaya, ing pangakorona ning Nuan a Birhen Maria anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mamamakalulu, bie ampong yumu manga pananigan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralam king makatatangis keni ning karinan ning lua. Nya mu na wari patulunan mi, baliktad mu kami karing mata mung mamamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masakpat ning atian mu. O malugud, o mamamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ming Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu king pauli ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apakirasa ming daptan ing kalamnan da, at layang ming akamtan ing pangaku ra. King uli na nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu, yabe tala pu king kekatamung panalangin ding makatuking mass intentions. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Rosario, Renato, Edwin, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Fumiko Sigua, Maria Lolita and James Kevin Nagayo, Marlene and Francis, Michelle and Alden, Alice and Noel, Sherwin and Donna David, Jonalyn Kayanan, Willie and Tess Pawayan, Christine Joy Pawayan, Lou and Jimmy David, Ocampo family, Adelma Evangelista, Marichelle Cruz, Lucas, Jacob and Benedict, Ezekiel Padrinao, Elise Angeline Bersano, Ariel and Daisy de los Reyes, Elsie Salonga, John Paul Malig, Marshall and Rhoda Malig, Jane Caburata, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nonad, Lisa de Mesa, JP and Joan de Mesa, Romar and Joan Gamboa, Epang Sason, Jomar and John Matthew Rivera, Mark, John and Raybin James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olcondria, Winchell and Hasmin Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Jenber Daaka, Arlene Ocampo, Aaron Trinidad, Carl Swing, Princess Ortiz, Andrea Katakutan, Kyra Deirit, Lazaro Santiago, Elisa and Ernesto Canlas, Romano and Elsa Castro, Eric and Lazaro Santiago, Elisa and Ernesto Canlas, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Christian and Caislin Gosum, Claire and Ramir Rembulat, Joseph Santiago, Genaro Guanlao, Roy and Rona Angeles, Deng and Puring Lapus, Buboy and Concon Sikat, Jonel, Tess and Ken Nulud, Fontanos family, Jocelyn Romero, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Crystal Micaela Manila, Jenica Minea and Clark Jacob David, Sean Carlen and Luan Dizon, Pineda and Santiago family, Pasencia Sanchez, Eileen Mañalac, Randolph Sanchez, Danganan and Teñoso family, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Cecil and Jeff Pineda, Aurea Kayanan, Beth, Bay and June David, Joe Santiago and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, and Erica Liangco, Michael and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Arlene, Nelson and Randy David, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar David, Giao family, Jam Lebria, Alfred Jr., Alicia, John Alfred, April, Aliana, Anika Kayanan, Angela Minabes, Bong and Asmin Minabes, Jeffrey and Mercy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Adolfo Garcia, Sikat and Almario family, Arlene, Nelson and Randy David, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Monri and Mary Jo Marquez, San Nicolas, Sitio Virgen de los Remedios, Santa Ines, Children of Mary, Lecom, Tipanan, Music Ministry, Dalakitan, Holy Face of Jesus, Kamadero ng Apung Dolorosa, ding pamilya nang Macario Mendoza, Agustin Mendoza, Aniceta Bituin, Benedicta Coronel, Feliciano de los Santos, Corazon Bautista, Honor Serrano, Vicky Torres Evangelista, Tess Estrella, Juanita Turla, Seni Manlutak, Cristino and Vicenta Ocampo and family, Ervin and Anel Ross family, Attorney Kremil David and family, Rolly Flores, Shirley Bolos, Tess Lopez, Olivia Flores, Lely Turla, Biring Guanlao, Tess Estrella, Manuelito Dungca, Cory Parico, Peli Mendoza, Florentina Serrano, Risa Ocampo, Presi Kayanan, Sito Serrano, Jess Galura, Joan Yugtu, Merlin Nuestro, Abelardo Nuestro, Ismael Canlas, Marcelina Regala, Agnes Nulud, Bertie Flores, Tess Plotner, Helen Plotner, Jack Hinco, Maricel Gasa, Susan Ocampo, Helen Manlapas, Leonica Ocampo, Marisa de los Reyes, Sani Kayanan, Noni Kayanan, Danilo Cervantes, Fred de Dios, Emil Ocampo, Mergy Nulud, Ernesto Inco, Igmidio Parungao, Doktora Santiago, Rowena Lansangan, Chat Roque, Itang Noslo, Belina Laksa, Analisa Gonzales, Macdo Coronel, Beth Inco, Baby Inco, Sajid Khan Yusuf, Jomet and Mira Flor Navarro, Marieta Mendoza, Sunny and Grace Gasa, John Michael and Marisa Gasa, JL and Queenie Gasa, Jeramin Francis Gasa, Caitlin Gabriel Liam Gasa, Baby David, Marina Mendoza, Corazon Mendoza, Bolet Evangelista, Carmelita Coronel, Rodolfo Soriano, Dadang Custoni Alarcon, Malu Flores, Arnel Coronel, Claring Flores, Annalyn Anadon, Beth Roque, Danilo Evangelista, Nenita Chonco, Inday Bede, Carmelita Ocampo, Linda, Carl Gabriel, Jerry, Maribel Abunyawan, Nika Kiambao, Kay Miguel, Minya Calma, Rico Manaloto, Son Bautista, Corazon Bituin, Tomas Parico, Alvin Baluyut, Beth Parico, Marisa Pantig, Jackie Lou Ocampo, Tito Flores, Rachel Sanchez, Gosum family, Pablo Serrano, Christy Sanchez, Jane Salazar, Baby Bituin, Rosalyn Sanchez, Cuenco Beth, Fatima Messina, Melor Dizon, Suzette Serrano, Maricel Evangelista, Beth Flores, Nene Taclima, Pe Mendoza, CJ Kayanan, San Nicolas Barangay Council headed by Gerardo C. Garcia, San Nicolas Chapel Pastoral Council, San Nicolas Chapel Youth Ministry, Special intention of Mark Bituin, Crescencia Roque, familia ng Victoria David, Gigante and Dabu family, Jason Manarang, birthday, Patrick Arcilia, Jesusa Francisco, Ezekiel Manuyag, Ricardo Giao II, Joan Bituin, Crescencia Roque, Amelia Bacani, Purisima Bituin, April Aquino. Wedding anniversary, Jeronimo and Yolanda David, Pablo and Reynalda Giao. Para king makapasubaling kayaduan nandi, Edgardo Gasa, Nestor and Amelita Manlulu, Joel, Jose, Felipe, Generosa Torres, Regina, Cyril, Diane, Jonah, Rhea, Yvette, Lindsay, Daniel Ocampo, Santiago and Gozon family, Mary Grace Corral, Jasper Andre and Jari Kent Lampasan, Marjirel Haris, Loti, Lito and Chona Manuyag, Leander, Archie Rabano, Clarice, Clarita, Estelita, Ann Marjorie, Jose Albi, Angeli Cruz, Lydia and Santos Romero, Charles, Nigel, Floria, Rodriguez family, Manlulu family, pamilya ng Apung Ading. John Paulo, Edgar, Joan, Ralph, Malcolin David, Charis Dinjotian, Braulio and Abreta Manlutak, Daniel David, Victor Velasco, Nardo Velasco, Posh Gadi, Annie Vichelle Santiago, George and Marlene Hinco, Bernard and Richie Rivera, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Ralph, Hazel, John, Romel, April, Rodinel, Carlota, Raymar, Mariel Laika Manlutak, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gosum, Boyet, Rexen, Roderick David, Vivian Lapira, Agnes David, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, BM Tonton Torres, Maria Aurora Yuzon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Conrado Bisda, Betty Ong, Johnson Paul and Jean Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sincharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva, Concepcion, Charmaine and Carissa, Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Mark Hener and Jeremy Paharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Kayanan, Mark Lopez and Crisalin Gatus, Primitivo Ponce, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Honor Robinson, Annalise and Ellery Shotles, Lito and Marita Pole, Nell, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel, and Edgeman Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Michaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Christian, Eliza Pineda, Tristan Dabu. Bong and Catherine Lagman, Ador and Glena Valencia, Dinas Mendoza, Florencia de Malanta, George and Ruth Simeon, Felix and Ellie Dizon, Marshall Simeon Jr., Felix and Jocelyn Simeon, Glenmar and Evelyn Mendoza, Jennifer Bernabe, Corazon Sagnip, Boy and Aning Tungul, Lito and Edel Pintor, Ian Flores, Sherlyn Anatado, Leonie Manabat, Grace Lomano, Greina Balbalan, Ronnie Cainday, Lito Malintok, Corita Enriquez, JV Vitug, Roel Vitug, Emily Pini, Clarita Balbalan, Nerissa Santiago, Yoli Salonga, Evelyn Aparante, Edeline Vitug, Evangeline Casaños, Edeline Kiambao, Remy Panican, Modi Kayanan, Jimmy Sanchez, Rasanora Sarmiento, Leng Quirino, Aurora Antiveros, Ofelia Tarine, Celine Gosum, Nila and Madabat family, Nora David, Regina Gamboa, Baby Bautista, Nenet Nicdao, Anjanette Salvador, Sel Aselto, Andang Manabat, Lotis Between, Myra Sanchez, Eddie Roque, Marilyn Gosum, Mayette David, Loy Santiago, Marisa Codug, Emily Tungul, Margie Sanchez, Girly David, Marites Spring, Viring Vitug, Emily Santos, Arlene Mendoza, Benben Lumanog, Meli Gaza, Aurora Santiago, Casey Gozum, Santi Santiago, Brian Aquino, Edgar Santos, Nina David, Erin Kiambao and family, Odette Lumanog, Susan, Girly Aguilon, Remy Saad Dabi, Jean David, Tino David, Del David, Ondo Veronica, Pasing Sanchez, Marian David, Rodelio Bautista, Cecilia Taruk, Myra David, Emily Daza, Jenny Estrada, Nilo Perez, Elizabeth Lumanog, Helen Ocampo, Gemma Gasa, Selma Nalo, Michelle David, Lou David, Jenny Lincia, Janet Bugayon, Susan Cunanan, Suset Cunanan, Marietta David, Diday Laico, Wilma Sanchez, Seng Santiago and family, Rosing Bautista, Myra Javier, Meng Orsales, Santi and Saturnino Kayanan, Marites Tungul, Leng Santiago, Julie Cielo, Luciano Ocampo, Efren Pasion, Diane Ocampo, Rita David, Leng Lagman, Boric Villanueva, Tilaya David, Marie Espaldon, Nenette Santiago, Jean Santiago, Marilyn Rada, Renner Kayanan and family, Emmanuel and Risa Kimbao and family, Remio and Ruby Sanchez and family, Ray Miguel and family, Mercy Santiago and family, Eileen and Bernal and family, Teresita Flores and family, Aureli Nicdao and family, Pines Gosum and family, Mary Sarasa and family, Marisa and Tony Kudug and family, Angelu Alcaide and family, Maricate Sanchez and family, Jomet and Miraflor Navarro and family, Nico Manabat and family. Para king malagwang kapaldanan di Paquito Kayanan, Elaine Luna, Luz Ocampo, Marnie Ocampo, John Ryle Dionisio, Veronico Salvador, Victor Mendoza, Antonio Kayanan, Jaime Gosum, Angelita Dalit, Yoli Naku, Cynthia Santiago, Rosemary Ocampo, Alfredo Senior, Efren Padilla, Raul Lenny Gosum, Dionisio Cuenco, Calvin Cortez, Marsing Lagman, Maylin Pamintuan, Jenaline Viray, Carolina Edna, Floricarpo Maria, Moises Marie, Lutgarda and Enrico Jimeno, Rufino Simeon, Ernesto Tayag, Noel Flores, Kenneth Coghill, Edgar Lacanlale, John Kerwin Dizon, Ramoncito Reyes, Ruperto Fontanos Jr., Prince Gerson Punsalan, Angel Eleno Demetria, Raymundo Sunglao, Remio Gosum Sr., Francis Gilbert Mahia, Miniela Bria Danganan, Sammy Soriano, Rosario Mendoza, Sian Carlo Bautista, Karen Bautista, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Epifanio Liangco, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John, and Clarice David, Joe Tantenco, Raul Manialak, Arsenio Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lorenzo Alipio, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Lides Flores, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Tiburcio and Anastasia Magsino, Richard and Gilbert Cuenco, Feliciana Hermaine Frances, Lucia Flores, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Aida Misa, Romeo Cruz, Jose Castro, Proculo Reves, Alberto Roque, Paul Christopher Pineda, Desmond Lalic, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Estelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cyril Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amados Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Edgardo Mendiola. Para king kapayapan ding kaladua da ri Eduardo de la Cruz, Caleb Lorenzo, Herminildo, Bernadette, Carlos, Louis, Lito, Angelito, Custodio, Irenea, Rafi, Rogelio, Melania, Francisco, Marcelo, Lucila, Lorenza, Rico, Paz, Minya Giao, Angelo, Dominga, Angela Manansala, Paterno Govi Vitug, Vicente Salvador, Jeronima Vitug, Roel, Luis, Antonia, Marcelino, Dolores, Leonora, Jose, Crescencia, Rufina, Carlos, Paulina, Emmanuel, Sebastian, Julia, Isaac, Paz, Reynaldo, Brigido, Lester, Ricker, Aljon, Lalberto, Arcelia, Laurentino, Felix, Visitacion, Felix, Bernadas, Remio, Luciano Senior and Junior, Juanita, Jimmy, Danilo, Eufrasinia, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan Villanueva, Salvador, Salvacion, Enrique, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Dolores, Napoleon, Avery, Christian, Eufrasia, Roberto Senior, Priscilla, Virginia, Roberto, Jacinto Junior and Senior, Loreto, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Vicente, Virginia, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Austin, Juan, Dominga, Tarcisio, Prince Noah, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul Christian, Felipe, Euloio, Macario, Emerenciana, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Dencio, Margarita, Lita, Francisco, Jonathan, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelina, Carmelita, Isidro, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Nico, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jeffrey, Fernando, Jeneline, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Edelia, Duna, Romeo, Baby Clark, Juliana, Fernando, Carmen, Kiyashi, Jesus, Antonio, Alfredo, Ruben, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ermi, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcus, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicente, Eladia, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Jerry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lucing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lonnie, Carmelita, Isidro, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Froilan, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Dolor, Claire, Romer, Glenn, Romer Senior, Marcial Senior, Felisa, Angel, Aubrey, Gloria, Mila, Christopher, Romeo, Maria, Pedro, Juliana, Maria, Leopoldo, Dominador, Fortunata, Victoriano Senior, Victoriano Senior, Lucia, Boy, Rodolfo, Nestor, Primo, Santiago, Nino, Mensing, Eleanor, Miguel, Mark Angelo, Rolando, Joselito, Norma, Ross, Miguel, Luz, Florencia, Remio, Juanito, Marcela, Leonardo, Dolores, Santiago, Avelina, Angelina, Imelda, Edwin, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya pu ing Miyerkules Santo. At sasadya ta la pu ring sarili tamu kapamilatan da reting banal a misa, magumpisan yang Lunes, Martes, Miyerkules, bayu tamu lungub bukas ing pekasentru da at pekabanal diling aldo ning kekatamung kasalpantayanan, ing misa ning tauling apunan, ing kapagmasusyan king pamailasa, at ing bihilya ning pamanyubling mebie. Ing sentru na ning kekatamung kasalpantayanan. Sadya ta la pu ring sarili tamu ngeni, kaluguran kung kapatad, uling king sumangid da ring e gana-ganang malilyari king bie tamu, sumangid ding e gana-ganang effort tamu king bie, e tamu karapat-dapat king lugud na ning Dios. Pero inagkat na katamu keti, ban kanita tanggapan taya ing lugud na. Sadya ta la pu ring kekatamung sarili king makuyad a penandit ning katahimikan, aduan tamu ing pakalulu ning Dios. Ikang mituturu nung nanu ing sukat ming sabian, ban apasiknangan mi la ring mibabayatnan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang uli ning pamailasa mu, anggang ngeni makinabang ke pa king bunga na niti, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang Dios a maglualu kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kaligtasan a kekang belangkas, ing Anak mu, ing Ginu ming Jesucristo, tinggap ne ing krus at linigtas na kami king upaya ning kasalang. Ngening mirarakayanan kami king ligaya ning kayang pamanyubling mebie, uling mabibie ampon magari kambe mu't ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tiru na ku ning Ginung Dios, nung nanu ing sukat kung sabian, ban apasiknangan ku la ring mibabayatnan. Dirinan na kung sikanan balang abak, ban itang turu na kaku, kakung pakiramdaman. Dininan na kung pamanalastas ning Ginung Dios, at e ku linaban o ginulut king Ginu. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kaku. E ku la sebatan inyang ininsultu da ku. Inyang sepulyut da ing balbas ku, at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang. Uling ing Ginung Dios yang kaku babie kasaupan. Siniknangan ku ing lub ku, ban apibata ku la. Balu ku king e milako ing kakung dangalan. Uling ing Dios malapit ya at patunayan na king ala kung pamikasala. Ating masikan a lub bisang mandalum kanaku? Paburen yung munta kami king usgadu, pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginung Dios ya ing mismung magdepensa kaku. Ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King uli mu, insueltan da ku at tutu kung mengapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku. Anti kung dayuan karing kayabe ku bale, tiktak karagul ning pagmalasakit ku king bale mu. Balamu api a mikakalu ku king pusu ku, ing pamagbalik da keka kanaku yang dibpa. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King pamaninsultu ra kaku, mispak yang salu ku. Tutu kung ala nang akarapat, kalungkutan ing atyu kaku. Manintun kung dumame kanaku, dapot ala metung man. Mamatula kaku, ala king atagpuan. Inyang danupan ku, lasun ing karelang dinwang. Inyang mau ku, ing binye ra, inuman a maslam. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. Ing lagyu ning Ginu king kanta kaku yang purian, parangalan ke at pasalamatan. Panakit ding megipit kanita tumula la, at ding king Dios sasamba mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing saingsing ding atyu king pamangailangan, at e na lalakwan detang kaluguran na a atyu king sukulan. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. Pugayan taya ing kekatang Ari, yang bukud pepakit pakalulu para karing kekatang kasalanan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kanita ing metung karing 12, ing milagyuan Judas Iscariote, mekikit ya karing pamuntuk da ring pari. Nganang kinutang karela, "Nanung ibie yu kanaku nung saupan da kayung makarakap kang Jesus?" Beyaranan deng 30 salaping pilak, at manibat na kanita menintu neng paralan ban apagtaksilan ne i Jesus. King mumuna nang aldo ning piesta ning tinape alang lebadura, linapit la ring alagad nang Jesus at nganang kinutang karela, "Nukarin mu buring isadya mi para keka ing apunan na ning pamaglagpus?" Nganang mekibat karela, "Puntalan ye itang metung a tau king siudad at sabian yu kaya, 'Ing Maestro sasabian na ing oras ku miras na. Buri kung pagselebran ing pamaglagpus king bale mu, a kayabe ring alagad ku.'" Depat da ring alagad ing penabili nang Jesus karela, at sidya ra ing apunan para king pamaglagpus. Inyang mebengi na, linukluk yang mengan i Jesus a kasulu da ring 12, at nganang Jesus kabang mamapun la, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu." Mebalisa la lub ring alagad kaniting sinabi nang Jesus, ing metung at metung karela kitang na, "Ginu, aku?" Mekibat ya i Jesus, "Ing mitiltil king tinape na king pinggan abe ku, iya itang magtaksil kanaku. Arapan na ning Anak ning Tau ing kamatayan na, antimo ing sasabian ding kasulatan, dapot makalunus ne itang taung maging kasangkapan na ning pamagtaksil king Anak na ning Tau, mayap pa ing e ne mibait." Kanita i Judas, ing magtaksil kang Jesus, migsalita ya, "Aku galang ing amanuan mu, Maestro?" Mekibat i Jesus, "Ika na mismu ing sinabi." Kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Buri ke pung umpisan ing kekatamung pamigunam, ketang uulitan ke pu ing sangkan nung bakit gagawan tamu pu ini bayu tamu lungub king misa ning tauling apunan bukas. Uling buri ta lang isadya ding sarili tamu. Buri ta lang lawen ding sarili tamu. Buri tamung lawen nung makananu tamung gagalo, makananu tamung mimisip, ban kanita, akatabnu taya ing Dios mismu, king kayang sakripisyu, a pagmasusyan tamu, king amanuan tamung triduo ning Paskua, ing Huwebes Santo, Biyernes Santo, at ing bihilya ning pangasubling mebie king Sabado de Gloria. Inya pin pu gagawan tamu pu ing recollection a ini, ban isadya ta la ring sarili tamung lungub ketang misteryung ita, ing kekatamung kaligtasan. Igkat na ku pu nga pung Raul, maluat na, siguru, anya pang last month pa pu, anyang i-chat na ku. Sabi na pu, ing misa 5:30, at kaybat kilub na ning misa, ating long homily. Bali ya pu ing buri nang sabian ning long. Migdala ko pung ulunan. Na? Buri ku pung maglakwan atlung pamigunam. Ban kanita pu apilasan taya ing panlub tamu, ing papagmasusyan king kekatamung kasalpantayanan. Mumuna, ninu itamu? O yan pu ing mumunang topic. Ninu itamu? Kadua, nanung buri nang sabian ning makabang bie? At katlu, nanung buri nang sabian ning makabaldugan a bie? Keni la pu dumurut ding kekatamung pisasabian ngeni pung misang iti. Mumuna, ninu itamu? Minsan pu, anya pung maka-assign ku pa pu king Angeles, atin pung milyaring karanasan kanaku na e ku akalingwan. Uling mag-drive ku pu, deng kai e gana-ganang driver a madidisgrasya, buri nang sabian e la maingat, mali pu ita. Neng kai pu, agyang makananu mung makpakaingat, ding aliwa e la mimingat, madisgrasya ka naman. Minsan pu, kabang dudurut ku pu ketang matrapik a lugar king Angeles, keta pung amanduan dang rotonda keng Pandan. Kaba pung kapalyan-palyan, papunta ku pu king misa ku bandang alas 2. Kaba pung dudurut ku ketang rotonda, atin pung biglang siningit a driver a saken. Aba, digsu na na kung abangga. Mipatuk nang ke pung adwa, me-traffic. Ay, biasang mimua ing pare. Kamua ku pu. Uling kabagal ku nang magmaneho, kaingat ku nang magmaneho, ot mamalagwa ini, ngaku, mangapatakla yata, ngaku. Inya pu king kamua ku, buri ke pung ibaba ining awang na ning saken ku. Ban kanita agyang e na ku lumual, pangulisakan ke, pangamuanan ke, turu ke king gewa nang mali. Atin ku pung abe king saken, metung ya pung altar server. At king giligit ku pu, anyang ume ku neng ibaba ining awang ku, pindutan ku ne pu itang button. Ngana pu ning kasiping ku, "Among, pari kayu pu," ngana. Balamu mimasmasan ku, ne pu. O nung tinipa ku karin, migtalak-talak ku. Kaybat deta palang dadalan, sisimba la. Eh, makarine ya. Pari ya pa mu. Ning kai pu potang atin tamung panamdaman at buring gawan, ning kai atin kang akakalingwan. Inya pin pu deta pung ating moral standing kekatamu, potang mekagawa kang matsura, na sasabian da, "Teacher ka pa mu, abogado ka pa mu, pari ka pa mu, madre ka pa mu, mag-serve ka pa mu keng pisamban." Ning kai kailangan tamung ban kanita, balu mu ing gawan mu. Dapat balu mu nung ninu ika. Kaluguran kung kapatad, metung pu karing pigugunaman tamu king Kuaresma, yapin ding kasalanan tamu. At sasabian tamu ding kasalanan tamu migbunga la ketang pamagpatul tamu king tuksu na ning demonyu. Ing tuksu, e ya pu kasalanan. Ing tuksu, ala ya pa pung kasalanan ita. Ustung petulan me ing tuksu, karin ya maging kasalanan. Inya pin e mu pangadi king Apung Ginu na milako neng tuksu king bie mu, bante kami kakasala, ali. Ing pangadi mu king Apung Ginu, yapin itang apaglabanan mu ing tuksu. Uling ustung petulan mu yan, karin kami kakasala. Aganaka ke pu ing pamanuksu nang Satanas kang Jesus, inya pung mumunang Domingo na ning Kuaresma. Pota pung daramdaman taya pu itang tuksu nang Satanas kang Jesus. Uling danupan ya, ngana ning Satanas kang Jesus, "Gawan meng tinape ining batu, ban kanita makapangan ka, e wari danupan ka. Nung samban mu ku, ibie ku ngan keka ini ning upaya ibie ku ngan keka ing egana-gana, siklod ka kanaku. Patapung makanyan, daramdaman tamu. Ning kayi pu, makapokus tamu ketang pamisabi nang Jesus at i Satanas. Pero atin tamu pung akakalingwan maragul a kutang. Makananu nang alagpusan ning Ginung Jesus ing tuksu nang Satanas? Atyu ya pu ketang mumunang parti na ning Ebanghelyo. Ngana, inyang munta ya kanu ing Ginu king disyerto at tuksuan neng Satanas, daralan ne ing Espiritu Santo. At ing Espiritu Santo, yapin ing Espiritu na ning pangayanak na king Dios. At e na kelingwan ning Ginung Jesus king anak ne ning Dios, inya pin egana-ganang kalaraman nang Satanas alagpusan na. Inya pin, kaluguran kung kapatad, oyni pu ing sasabian na ning mumuna tamung pamigunam. Nung sasabian tamu ngan, anak na katamu ning Dios, ing Dios, ya ing katutuan. I Satanas, ya ing ibpa na ning kalaraman. Nung ing Dios, ya ing ibpa na ning katutuan, at itamu anak na katamu ning Dios, buri nang sabian, dapat anak na ka ning katutuan. Dapat mabibie ka king tutu, uling ing egana-ganang sabian nang Satanas keka, kalaraman. Balu yu pu, i Satanas, yapin pu yan ing original a marites. Bakit? Sabian na keka ing latest niyan. Reng pung kayanakan kene, ning kai, potang ating linwal bayung cellphone, kakasali na pa ning cellphone mu last year, sabian nang Satanas keka, latest ya yan, ustung atin kang makanyan, pilitan me i mama mu. Agyang bayu ya pa ing cellphone mu, dapat itang latest ing keka, pilitan me i mama mu. Uling ustung atin kang bayung gadget, ustung latest ing gadget mu, purian da ka ring tau. Ika naman maniwala ka. Inya pin pilitan mu ring pengari mu. At kaybat ning mapilan a Domingo, sinawa na ka king cellphone mu. At a-realize mu, kalaraman ing sinabi na keka. I Satanas pu, pasali na keka itang e mu dapat saluan. Kekayu pung babai, pilang bag ing kailangan mu? Pilan ka wari takde? Ning kai sasali na kang sasaling bag, pero potang mangalkal ka keng paradul mu, mangabalag na ing gamit mu, e mu man gagamitan. Pilang sapatos ing kailangan mu? Pilan ka wari bitis? Nanu ka? Laypan? Karakal tamu sasaluan na e dapat. Bakit? Kasi feeling tamu, potang sasaluan tala rening bayung areni, balamu mitatas ta dangalan. Inya pin potang mangalkal kayu kareng aparador yu, pansinan yu, karakal yu e susulud, karakal yu e gagamitan. O yan ing kalaraman nang Satanas na e tamu akakit. Inya pin nung panindigan tamu ing pangayanak tamu king Dios, ing kutang tamu king sarili tamu, bayu me saluan ini, kailangan ke ne. Balu yu pu, i Satanas mu rin ing original a Marisol. Sulsulan na ka ketang dapat, deta ka e mu dapat gawan. Atin kong conflict mamu. Paragulan yu yan. Ay, dapat aliwa ikang manyad tawad, aliwa naman ika ing ginawang kasalanan e. Pagmaragulan me i mamu, pagmaragulan me i tatang mu, pakipaten me ing anak mu, pakipaten mu ring kaluguran mu. At potang e ka mamatawad karing kaluguran, karing pengari, karing, ing feeling mu masikan ka. Ing feeling mu matapang ka. And at the end of the day, you will realize, niniwala ka king kalaraman nang Satanas. Kapatad, detang e mibibie king katutuan, ampunan na la ning ibpa na ning kalaraman, i Satanas. Pota pung akakit ku ing sitwasyun tamu king lipunan. Anya pung anak ku, asabi ku pu king sarili ku, anyang anak ku, atin namang fake news. Atin namang maling balita, atin tsismis talaga. Mamasa ka mung diaryung mangalati, manakit na kang e tutung balita, e. Ot ngeni, grabe. Mabie na ku pu nyang lunto ing Facebook. Pero anyang lunto ing Facebook ayan, seminarista na ku, potang lawen me ing Facebook, kalinis na. Ngeni e mu na balu sanu ing tutu. E mu na balu nanung panwalan mu. At neng kai pu, ini pu ing makalungkot. Makananu lang lunto ring egana-ganang kalaraman nung alang gawa? Ngeni, o, ini pu ing amanuan ku. Gagawa kang kalaraman? Magpakalat kang kalaraman? Karening egana-ganang arene? Inya pin pu, balu yu pu, ining egana-ganang malilyari kekatamu, it is a battle between truth and lie. Laban ya ing malilyari kekatamu ngeni, king katutuan ampo ing kalaraman. Ngeni, nung makapanig ka king kalaraman, balu mu na nung ninu i tatang mu. Pero nung mibibie ka king katutuan, ing Dios yang Ibpa mu. Ing egana-ganang pamagpakalat pung maling balita ngareni, negosyo pu yan, aku sasabi kekayu. Bakit? Ika naman, mag-spend ka waring oras king arap na ning computer pati ngapun kabukas, gagawa ka mung matsurang balita ampong maling balita ampong kalaraman. Ing asabi ku, o nung gagawan mung pati ngapun gagawa kang kalaraman kaybat mag-post ka, kaybat libre ka, e ka mu lalakan ta? Ali, ot gawan mu ita nung e ka bayad? Natural. E na ka man mag-effort gawa ketang e mu dapat gagawan nung ala lang ibie keka. Inya pin karing egana-ganang taung magpakalat karing maling balita, isasali tamu ing sarili tamu, magpayampun tamu king ibpa na ning kalaraman. At potang mibibie ka king kalaraman, e na ka anak ning Dios. King eleksyon pu ngayan, o Dios ku, ya na i Father magsalita ne king eleksyon. Dapat e na ko makialam ken. O, ngeni pu, sabian yu kanaku. Ustung apatunayan yu pu, atin kung i-endorse kandidato, puntalan yu ku pu. Misabi tamu. I will not endorse any candidate. E ku pu sabian kekayu nung ninung iboto yu, pero sabian ku kekayu nung nanung klasing tau ing iboto yu. Uling itang nanung klasing kandidato, o yan ing tuturu nang Kristo. Example, gustu pung bengi, bayu kayu pu matudtud, nanu pung gagawan yu? Manimu ka. Nung manimu ka, ne pu? Manyipilyu ka pu ba, ikaw matudtud? Ha? Kaybat mung menimu, kaybat mung gewa ing egana-gana, nanung gawan mu? Manyusi kang pasbul. Manyusi kang awang. At potang me-late ya, ing anak mung lakwatsera, linub ya, dimdam ne ing ima, nasabian na ning ima, "Oy, e me kakalingwan ing pasbul, susi me." Ot manyusi kang pasbul ustung bengi? Bakit? Ban e la lulungub ring mapanako. Manyusi ka. E mu buring lungub king bale mu ring manako. Kaybat bumoto ka kening eleksyon, mapanako? Kaya pares king panlalawe mu king bie, kapatad. O, o, o. Sabian yu kanyan, atin kung patungkulan e. Huwag yang Ginu ku, aliwa pu ya kung sasabing huwag kang magnanakaw. Inya pa pung panaun da ring Israelita, Ketang sasabian na ning Dios Ibpa, sinabi na ning Apung Ginu, king Ten Commandments, "Wag kang magnanakaw." Inya pin nung nang sasabian na ning Apung Ginu, sasabian ku kekayu. Ala kung endorse, ala kung paturan kandidato. Inya pu sabian ku kekayu, agyang pang ninung kandidato yu, agyang pang atyu king arap sisimba ya, panaral ke king arap na ning lupa na ing ebanghelyo nang Kristo. Ngeni, karing e gana-ganang malilyaring areni, neng kai pu ing kapatad mu malati, ikit me, uling gastarul ya, ikit me kinangwa yang 20 king pitaka mu, kinupit ya, buri meng dungusan. Bakit? Mimua ka e. Bakit? Penakawanan na ka e. Mimua ka keng kapatad mu, kaybat ngening eleksyon, boto mu reng mapanako? Iya pu parehas king panlalawe tamu. Reng kayanakan pu keti, ne? Potang atin kang ikit malagu ampong masanting king Facebook. Ay, kapugi na nini. Kalagu na. Nang gawan mu, search me profile. Imbestigan me. Nung atin yang mutual friend karing kekang kaluguran, pangutang me. Ay, keni ya pala megaral. Ay, keni ya pala makatuknang. Ay, o, ini pala ing gagawa na king bie. Kagaling tamung mag-imbestiga king track record na ning tau, potang pogi ampong malago. Pero ngening eleksyon, nakang tamad mag-research king track record ning kandidato mu. E kami bibie king katutuan kanyan. And then, karening e gana-ganang kalaraman na reni, karing e gana-ganang e masanting king lipunan tamu, ing sabian tamu, dapat e ne magsalita ing pisamban? Nung e ya magsalita ing pisamban, karing balasubas king kekatamung pulitika, e ya tutung pisamban yan. Bakit? Kasi ing pisamban, ing Santa Iglesia, ya pin ing pisamban nang Kristo. At i Kristo ing katutuan, inya agyang nang batikus da ring tau, magsalita ya ing pisamban para king katutuan. Ninung pagsalita na? Itamu. Ding mangalating tau ngan alang boses. Uling ustung ing pisamban, e ne manaral tungkul king ustu, e ne tutung pisamban yan. Potang aray ala yang moral ing pulitika, dapat yang magsalita ing pisamban king e ustu. Bakit? Kasi pu ing pulitika, regalu ne ning Dios kekatamu. Bakit pu regalu ne ning Dios? Uling ing pulitika, paralan ya ban suyuan da la ring tau king katapatan, suyuan da la ring pakakalulu. Inya pin nung ing pulitika, bababian de reng pulitiku. Nung ing pulitika, gagamitan de king sarili dang interes, aba, lungub ya't lungub ing pisamban. E ban kanita makialam, nune paganakan na kekatamu, king anak na katamu ning katutuan, at sukat tamung mibie-bie king katutuan, sukat tamung mibie-bie king ustu. O yan pu ing identity tamu. Ing Ibpa yang katutuan, nung sasabian mung anak na ka ning Dios, dapat mabibie ka king katutuan, anak da ka ning katutuan. At detang mangalat maling balita, detang gagawang maling balita, at detang magpakalat king fake news, balu yu na nung ninu ing minampun kekayu, ing Ibpa ning kalaraman. Malino? Kadua. Ay, akalingwan ku ing sabian ku. Nang buri na sabian ning makabang bie? Aganaka ku pu, potang maglawe ku keng Facebook. Gagamitan ke mu pu kasing Facebook, potang mag-update ku keng current events, karetang reliable sources, kareng balita, ne? At ing kai pu manakit kung ding LGU tamu, didenan da lang, mali, mali. Itamu, dedenan ta lang 100,000 deng miras 100. Ale? Sasabian ke pu ita kasi ala tamung utang a lub kareng pulitiku. Taxes ta la pu deta. Pasalamatan ta la pu ketang effort da. Pero bat la kekatamu. Ne pu? Potang denan da la pung 100,000. Miras la pung 100. Ngeni pu yata, agyang e na ka miras 100, 95 nya yata, pwede na kang tanggap dinalan a libu e, ne pu? E pu burita? Ing kong 100,000? Ninu mu pu ing e bisa king makabang bie? Kanyaman pu ata ing makabang bie. Ning kayi pu manakit tamung mikidad. Kukutang tamu karela, ay kakaba na bie sana yaku man. Ay len me makaba ya bie, makaba ya kasi balugbug, ngara. Ay kakaba na bie, nanu sikretu yu pu at makaba ko pu bie? Mamangan yang kamuti, mamangan yang saging, mamangan yang talbus, e mamangan king fast food, alang preservative ing kakanan na, kakaba ya bie. Manyaman ing makaba bie. Atin na pung bisang mate kene? Pakisabi da ko king Apung Ginu, lagwa. Ala. Kasi buri tamu ing makabang bie. Pero metung pu karing e ku aintindian. O bakit kaya ating taung mayap, kaybat no kakuyad bie? Ning kay kaganaka mu na, atin kang kaluguran maganaka. O bakit e la kakaba bie? Nya pin pota pung mate la, ay kayanaka na, ay kaganaka na pa mu. Pero ating marok a tau, ating kang pikakasaman, ating balasubas a ugali, at buri mu neng mate, e ya mamamate. Nang kayang buri na sabian nita, ne pu? Anyang isip-isipan ke pu yan, ayalben ke pu itang interview nang Apo Setu, ing Obispo Emerito. Anya pung March 9, mig-birthday ya. Ligpasan ne pu ing 80, 81, 82, 83, 84, ligpasan ne pu. Anya pung interview ne ning CTC-TV, CLTV, aku wari. Ngana ning media, Apo Setu, ano po yung message po ninyo sa birthday ninyo? Mekibat ya pu ing matua. Ngana, "Nagpapasalamat ako," ngana, "sa Panginoong Diyos kasi pinapahaba niya yung buhay ko para meron pa akong panahon na baguhin yung masamang ugali ko." Ngana. Kaganakan na ning obispo ngayan, kapamyenan na ning obispo ngayan, ing panlalawe na king bie na, inya kakaba ya bie, agyang makananu ya kaganaka, atin ya pang pamikasala. Atin ya pin kakaba ne bie ning Apung Ginu, ban kanita, atulid na ing baluktut pa king bie na. O yan pu pala ing buri nang sabian. Ning kayi pu sabian tamu, "Lord, sana pu kumaba ku pu bie, ban kanita makagawa ku pa pung mayap, ban kanita pu makasaup ku pa karing aliwa." Aliwa mu pala ita. Ing makabang bie pala, panaun ya. Agyang makananu ka pa kaya pati ing kang pamikasala. Nya pala kakaba ka naman bie, uling dirinan na kang chance ning Apung Ginung magbayu. Inya pin pu potang mate ka, potang datang ing time limit mu, e me asisi ing Apung Ginu na e na na ka dinan chance magbayu. Inya pin pu karetang taung kakaba bie, mayap pu nung makagawa ko pang masanting. Pero o yan pu ing chance tamu. Inya aldo-aldo migigising ka, ban itulid mu ing baluktut king bie mu. Samasan mu ing matsura mung ugali at larinan mu ing dapat larinan ing bie mu. Ban kanita, potang time limit na, bage ka king banua. Inya pung atyu ku Angeles, kaybat na pu ning misa, atin pung linapit makwalta kaku. Makwalta la pu, kasanting ing saken da. In-invite da ku pu, ngana, "Father, we would like to invite you for a dinner." Ngana. Wow, ngaku king isip ku, English po kening, ngaku. "Invite po namin kayo dinner." Balaku pu pakanan da ku mu king restaurant, simple, king Jollibee, fast food, makanyan. "Saan po?" ngaku. "Magpupunta po tayo sa isang hotel, fine dining," ngana. Aba? E ku ne man balu ing fine dining a ini. Inya karas ku pu king kumbento. Bayu ku pu migpainawa kayari na ning misa ku, sinearch ke king internet, nanu ing fine dining. Aba, ing fine dining pala itang dakal a kubiertos. Anak tete, ngaku, mibait kung kalulu e, ngaku. Makananu kung mangan keng dakal a kubiertos a ini, ngaku. Balu yu pu ing gewa ku? Mig-search ku pu keng YouTube, makananung mamangan king hotel, makananung mamangan king fine dining. Aba, ing fine dining pala, retang kubiertos. Potang mangan ka, e ka tambing lalaklak. E me tambing samul ing nasi. Nanu pa mu? Appetizer. At itang appetizer, ning kai sabo. At itang sabo, atin yang makaparikil a kubierto. Aba, potang ilupan me ing sabo, e me pwedeng ilupan palang makanyan. Pakanyan ya pala. Anak tete, kasakit mamangan kene, ngaku. Aba, mig-practice ku pu. Anyang datang na itang bengi, mig-follow ku. Minta ku ketang lugar. Kabuklat ning pasbul, makatalanga ku. Bage ku keni, ngaku. Mig-practice ku. Potang isip-isipan ku pu yan. E kaya makanyan ya naman ing banua? Na nung e ka mag-practice king ugaling banua keti, e ka bage karin. Na atsu ka keti king yatu ban kanita i-practice mu ing lugud. Kasi nung maimut ka, e ka bage king banua. Kasi nung e ka biasang lugud, e ka milub karin. Kasi nung matas ka lub, e ka milub karin. Inya keti pa mu king yatu, the world is a training ground for us to exercise and to train ourselves. Magsane ta keti king yatu, banta potang miras tamu banua, makatalanga ka batal at sabian na ning Ginu, uling mig-practice ka, bage ka keni. E la pu pwede karin deng ma-pride. Kasi ala namang ma-pride keng banua. Nung keni pa mu, e ka biasang mamatawad, masakit pu ing mamatawad, tutu man. It takes time, lalu na nung menasakit ka. Pero nung sabian mu king sarili mu, e na ka mamatawad kapilan man, anti mu ne mung sere ing pasbul na ning banua para keka. Balu yu pu, ing panamdaman tamu pag e tamu biasang mamatawad, ing aus karin sakit lub, masakit ka lub. Pero e ya pu masanting a term ita. Atin ya pa pung mas malalam a amanu king Kapampangan. Potang atin kang pisinup-sinup sakit lub, nang aus pu karin, sukal a lub. Nanung gagawan ke sukal? Ugse, ot sisinup mu. Minakit na kang mamalis ka king bale, sabian mu, "Ay, karakal sukal, kabit ku king ref," nga mu. Nang gawan mu? Yugse mu. Uling nanu mang sukal, makarinat. Inya pin kaluguran kung kapatad, nung e mu isane ing sarili mu keti, ing ugaling makabanua, e ka kapilan man miras king banua. Inya pin kakaba na ka ning bie mu ning Dios keti king yatu, e mu ban kanita makagawa kang mayap. Nune ban kanita, atulid mu ing baluktot king bie mu, alarin mu ing dapat laritan king bie mu. Ay. Bisa ko pa pu, last na mu. Ne pu. Makisabi ku pung mayap. Ne pu. Last na mu. Nandin pu ing pisasabian tamu. Ninu itamu? Anak na katamu ning Dios. Ing Dios ing katutuan, nung anak na ka ning Dios, mibibie ka king katutuan. Kadua, ing makabang bie pala aliwa mu itang ban kanita makagawa kang mayap. Nune ing makabang bie, dirinan na kang panaun ning Apung Ginu, ban kanita abayu mu pa ing bie mu, ban mibage ka king banua. Katlu, nanung buri nang sabian ning makabaldugan a bie? Aganaka ke pu ining kanakung kaluguran, itang girlfriend na pu, mi-graduate ya pu kapilan pa. Uli pung atin na pung mag-graduate, mumunta kareng eskwela, ne? Atin na pung in-person graduation. Mi-graduate ya pu ing girlfriend na, aba, summa cum laude ya. Anya pung puntalan ku la pu rening mibata. Ngaku kening babae, "Nag-graduate ka ng summa cum laude? Ano ka? Nag-aaral ka na lang? Hindi ka na natutulog?" Pekibatan na ku pu, "Among, nasa inspirasyon lang po yan." Yan. Aba, yang lawen ke ing boyfriend na, maili ya, tsaka ya kilig-kilig, ne pu? Aranasan yu na ngan pu siguru nung makananu ing kinilig. Potang atin kang inspirasyun, kilig-kilig ka. Ding mikidad pu keni, kikilig ko pa pu kareng asawa yu? Ay, Diyos ko, pu ring aliwa, dinuku la. Siguru ngayu, alub ku na mu among, pamye ku ne, ngayu siguru. Ding kayi pu lilipas talaga yan. Ing lugud, e ya tutwa. Ing kilig, tutwa ya. Inya pin pu amanuan ku kekayu, pota pung deng mibata, bayu la pang mibata, o kaya misawa la, ay Diyos ko, pota pung mamasyal la rin, holding hands la. Ay, ba't kanyan-kanyan la mu keng mamasyal la pu, ne? At potang mitalabu ya pu ing babai, nanu sabian na ning bayu nang asawa, "Babe naman, mag-ingat ka, nasugatan ka tuloy. Akin na nga, i-kiss ko yung sugat mo." Aba, potang 20 years na kong kasal. 30 years, 40 years, 50 years. O potang mamasyal kayu, e na ko mag-holding hands, e. At pota pung mitalabu ing asawa mung babai, nasabian mu, "Mula-mulala ka kasi." Lilipas yan. Ing kilig, ing lugud, e tutwa. Potang atin kang pidadaunan, piaalayan, ing aus ken inspirasyun. Balayu galang pu, ikayu mu ing biasang kikilig. Agyang ikami pung pari, biasa kami mu namang kikilig. Bala da pu ring aliwa, anyang misan atin pu sinabi kaku, "Father," ngana, "baka kinikilig ka na lang kapag umiihi ka," ngana. Metung pu karing paborito kung sakramentong pagmasusyan ing kasal. Pota pung ikasal ku la, akakit ku nung makananung ing lugud na ning Dios kekatamu ngan, miyaninag king lugud na ning lalaki king babai. O ita pu ing kasal. Akakit tamu ing lugud nang Kristo kekatamu, a miyayaninag king lugud da ring misawa. Pota pung kayari na ning misa, metung pu karing panayan ku yapin itang, "You may now kiss your bride." Aba? Keng Facebook pu ating mararakap a pari, pota pung ikis na ne ning lalaki ing babai, pati father, ngungusu, ne pu? Kilig. Ating kilig, potang atin kang inspirasyun, manyaman keng pakiramdam. Yapin pu reng anak yu pu, potang daragul la, pansinan yu la, dati e no man mag-toothbrush den. Kagising da rin, e no man manyukle. Aba, potang malapit nong mag-teenager, kagising da, manyipilyu na la, manyukle na la, mag-gel la pa, mag-wax la pa. At sabian na ning ima, "Atin kang ka-chat ne?" Nasabian na ning anak, "Ma, inspirasyun mu, ala na ke marelasyun." Manyaman king pakiramdam potang atin kang inspirasyun. Pero ing inspirasyun, e ya mu pu ketang masanting. E ya mu pu ketang manyaman pakiramdam. Ning kai ating bage na masakit, pero agyu mung luban, uling atin kang pidadaunan a inspirasyun. Ning kai ating bage masakit, na agyu mung sulungan agyang magkasakit ka, uling atin kang pidadaunan ketang kasakitan. Makanyan ya pu ing Apung Ginu. Inya pung pagmasusyan taya ing Palm Sunday. Ing Palm Sunday, e ya pu tungkul king palaspas. Ing Palm Sunday, yapin pu, inyang panaun na ning Ginung Jesus, ing pamanlub na Jerusalem, inyang magumpisa yang lungub king Jerusalem, yapin na pu ing tauli nang paruminggu ita, bayu de paten at subli yang mie. Pero balu na pu ning Apung Ginu, na ustung linub ya king Jerusalem, panasakitan de, maberdugu ya, pamalasbasan de, pamaldakan de, ipaku de king krus, paten de. Balu na ita. Bayu ya lungub king Jerusalem. Pero liban ne, ing kutang kalakas na lub. O tagawa na ita, pwede na namang sabian king ibpa na, "Ibpa, e na ku bisa, matras na ku." Pero inyang lungub ya Jerusalem, ban luban ing kasakitan na, ing atyu king isip na, itamu. Agyu nang pibatan ing kasakitan, uling balu na gagawan na ini para kekatamu. Agyu nang apagtagumpayan ing kamatayan, uling atin yang kabaldugan ing bie na. Apansinan yu pu, atin pung taung makwalta pero malungkot. O neng kai itamu, asasalita naman ing buri tamu, agagawa ta naman ing buri tamu. At the end of the day, you will ask yourself, "Masaya ku?" Neng kai sabi mu king sarili mu, e ka man masaya. Bakit? Kasi feeling mu alang kabaldugan ing gagawan mu. There is no meaning. Inya pin potang sabian da pu ring aliwa mag-suicide la. Uling ala nang meaning ing karelang bie. Pero makananu yang mika-meaning ing bie mu, makananu yang mikakabaldugan, pansinan ye pu ing amanung meaning. Nanu ya pu keng Tagalog ing meaning? Kahulugan. Nanggaling ito sa salitang hulog, may pinaghuhulugan ka ng buhay mo. Ing Kapampangan pu, ing amanung meaning, ing translation na kabaldugan. Menibatan ya pu king amanung baldug, atin kang pibabaldugan king bie mu. Maging makabaldugan ya mu ing bie, kapatad, potang kalupa na ning Ginu, atin kang pibabaldugan kaniti. Only a life that is an offering, ang buhay na handog, yun lamang ang tunay na buhay na may kahulugan. Uling potang e ka biasang midadaun king bie mu karing aliwa, ala kang inspirasyun, ala kang pibabaldugan, ala yang saysay, ala yang kabaldugan ing bie mu. Pansinan yu pu ring OFWs. Kanyaman pu ing abe mu ring pamilya mu keng Pilipinas. Nya ring aliwa, sabian da agyang magtuyu kami mu. Pero bakit ating OFW king aliwang bansa, natitiisan dang malaut la karing pamilya da? Na neng kai mamaltratuan da na la karin, e la bisang muli. Titiisan da ing kasakitan da karin. Bakit? E para karela. Uling atin lang pidadaunan. Atin yang kabaldugan ing bie da agyang masakit. Uling atin lang pibabaldugan kaniti. If you feel that your life is sad, maybe because it does not have meaning. If it does not have any meaning at all, maybe because it is not a life that is offered. Ditak na mu, oto ding aliwa, lalawen no ke relo da, ne pu? Ditak na mu, pwede pu, sagli na mu, ne? Ing ku pung Karanasan na niyang bayu ku pu magpari. Deni pung pari mi seminaryo, mapilan a bulan, palwalan da kami pu ustung Sabadu at Domingo. Lumwal kayu, ngara, balang Sabadu, Domingo, e ban muli, e ko mumuli. Nune mantun kayung kalulu at pakiabayan yu la king gagawan da. Anyang linwal ku pu, balang Sabadu, Domingo, minta ku pu king malapit king University of the Assumption king San Fernando, keta pung Unisite Subdivision. Atin ku pung akilalang aduang anak. Siya 10 years old la pu siguru. Lalaki la, ing lagyu na ning mumuna i Charles, ing lagyu na ning kadua i Daniel. Ing gagawan da pu ri Charles ampo i Daniel, mamulut la pung basung plastik. E wari pu reng estudyante, potang lumwal la, mag-break la. Pota sasalita mung pisbol, kikiam, kwek-kwek. Itang aslam ampo itang sauce atyu ketang basung plastik. O ita pu ing pupulutan da di Charles ampo i Daniel ampong mialiwang basura a pwedeng pisali. Pikiabayan ku la pu pilang bulan. Mamulut kung basura, at e ku pu pepakilala karelang magpari ku. Inya pung apisabi mi ketang misa na Sabadu, ing karela pung pamamulut magumpisa ya pung alas 8, angga pung alas 5 ning gatpanapun. Lalakad lang alang patugut king San Fernando. Pikiabayan ku la pu. Aba, kaybat ning metung oras, mipalukluk ku pu. Diyos ko, kasakit pala ini, ngaku. Mamulut basura, kalakal. Ikit da ku pu reng aduang anak. Gilisakan da ku, ngara, "Kuya, kung tutulungan mo kami, huwag tayong magpapahinga. Wala tayong mapupulot sa ginagawa natin kung patigil-tigil tayo." Tinalakad ku pu. Panamdaman mu aldo't uranan. Kapalyan-palyanan ing aldo. Meduluk ku, ne pu. Anya pung miras na pu itang alas 5, mekaadwa ke pung saku, plastik. Minta ke pu ketang junk shop malapit karela. Kapagal ku pu, balamu pu, balamu penumbuk da kung 10 kabayu, ne pu. Peburen ku la pung minta ketang kilub. Daramdaman ke pu itang manimbang, anyang timbangan na la, 50 pesos. Diyos ko, ngaku. Pati nga pung kaming aldo't uranan, ngaku, 50 pesos pu? Anya pung kingwa de di Charles ampo i Daniel ita 50. Minta la pu kaku. Maglundag la. Kasaya da. Kuya, 50. Balu yu pu, kabang maili la pung maglundag, ini pu ing sinabi da kaku. Meron na po kaming pambili ng gatas ni Bunso. Mipakarine ku pu keng sarili ku. Kasakit da dadalanan dening anak a reni. Agyang magkasakit la, agyu dang maili. Agyang aldo't uranan la, agyu dang maglundag. Bakit? Kasi atin lang pibabaldugan king bie da. I bunsu. Maragul a kutang kekatamu ngeni. Nu me babaldug ing bie mu? Potang magkasakit ka nung purus ka reklamu. Pota ala yang pidadaunan ing bie mu. Nu me daraun ing sakit mu, ing kanser mu, ing e gana-ganang potang mangalambut ka, magkasakit ka, nu mu daraun ing problema mu? Bakit manyundu ka? Ing bie alang pibabaldugan, ala yang kabaldugan. Katataulian pu. 1 month na mu. Eleksyon na. Ing kayi pu isip-isipan ku, kaimportante na ning eleksyon a ini kekatamu. Okay pu itang maglawe kang track record, very good. Atyu la ring desisyon da ring korte, ding libru, ding reliable sources, okay, okay, okay ita. Lawen me ing kandidato mu nung masalese ya. Okay. Pero mekad mas masanting a kutang ngening eleksyon a ini. O ining masanting a kutang. Ining boboto ku, deserve ne ning anak ku? Ining boboto ku, deserve ne ning apu ku? Ining boboto ku, deserve ne ning pamilya ku? Deserve de ring mangalating Pilipino? Kasi pu, mesane tamu ketang pulitikang nung ninung buri ku, nung ninung crush ku, nung nining artista, nung nining sikat, nung nining minyuhul kaku, nung nining ating ayuda, nung nining buri ku. Pero mas masanting yatang kutang, para kaninu ya ining boto ku? Deserve ne ning anak ku ing kandidato ngeni? Kasi sasabian tamu sagradu ing boto tamu. Pero e ya maging sagradu ustung e ya midaun. Only a vote that is offered to someone is a sacred vote. Tandanan yu pu yan. Ustung maboboto ka para king sarili mu, e ya sagradu ing boto mu. Ing bie tungkul ya king pamagdaun. Ing bie tungkul ya king pamamaldug. Inya oyan ing paganakan na ning Ginu kekatamu. Ing tune bie, bie yang makabaldugan. At maging makabaldugan ya ing bie mu, ustung atin kang pibabaldugan kaniti. Summary. Anak na katamu ning Dios. Nung tutung anak na ka ning Dios, ing Dios ing katutuan, dapat ken kang katutuan. Ing buri nang sabian ning makabang bie, aliwa mu itang makagawa kang mayap, nune ban atulid mu pa itang dapat mung bayuan at itulid king bie mu. Ing tune makabaldugan a bie, yapin ing bie a ating pibabaldugan. Amen. Yampang tala pu ngeni ring panalangin tamu king Ibpa, ban kanita pakiramdaman na la ring kekatamung kapagnasan at nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Menalangin ka king Getsemani at mipawas daya para karing Kristianong daralan kasakitan, manalangin kami. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Dekapan da ka anting metung a kriminal para karing alang kasalanan a mesukul at e me dinan katuliran, manalangin kami. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Biklat me ing pasbul ning paraiso king mayap a mapanako, para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Linawen me ing kaladua mu karing gamat nang Ibpa mu, para kaniting komunidad a manalig keka, manalangin kami. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman yu pu ing kekaming panalangin, at lalu kami sanang misadya ban pagmasusyan mi ya ing bie mu a midaun at mibaldug kekami ngan, ikang mabibie ampon magari kayabe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun, ing tula at ing pagal na ning aldo-aldo, matampang matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a iyampang mi keka kabang pagmasusyan mi ya iting misteryo ning pamailasa at kamatayan ning kekang Anak. Mirarakayanan na ke man sana king bie alang angga, a pigtagumpe na para kekami, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang Dios at lubus mayupaya, kapamilatan na ning pakamalan mung Anak, Jesucristo. Miyaninag na kekami ing keyang pamailasa at pangasubling mebie. Mararaig na ing dewakan kapamilatan ning keyang katapatan, at magaganap na ing pamigaganaka king pangayanib mi king meto yatung keyang kinabus. Kapamilatan nang Kristo, ring anghel karin banua iyampang de ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang ala lang kupas magsaya arapan mu. Makianib at misuge ya sana ing siwala mi karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngamingan pung kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua neng Jesus ing tinape. Pipasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti. uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulaya ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pamanyubli nang mebie. Daraun mi ya pu keka iting tinape na ning bie, iting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, Benedicto ing kekaming Papa Emerito, Florentino ing Obispo mi, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, magpari, madre at relihiyoso, ding sablang makatagulaling keka at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, kambe da ding kekaming kapatad a makaidad nung nukarin makadaun ya ing misang iti. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king alang anggang bie. Ban kambe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ding apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe da ring kayaduanan tamu at ing kapagnasan tamung mitulid king bie, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi, panyatang nang maligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Sundu tamu pu ing panalangin para king kapayapan. Kayabe ring kapatad tamung daranas gera king Ukraine. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing apostol mu, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mi ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad tamu ngan king kapayapan. Kaluguran kung kapatad, o ining Ginu tamung Jesucristo, ing Dios abildug at babaldug ne ing bie na kekatamu. Ya ing Kordero ning Dios, ing Anak nang Maria, milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu, tatanggap kaya kaniting banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan, mayap a bengi mu naman pu kekayu, Among. Pasalamatan tala pu ding minantabe kaniting misa, ding Barangay San Nicolas, Sitio Virgen de los Remedios, Santa Ines, Children of Mary, Lecom, Tipanan, Music Ministry, Dalakitan, Holy Face of Jesus. Akaibat na pu nining misa ngeni, atin tamu pung prosisyun. King prosisyun tamu, tsatidwa mu pung linya, misusumangid, alang tutuki king gulit da pu ring karu. Deng pung schedule tamu, Huwebes Santo, 3 p.m., apin pu ing dakit kordero, 4:30 p.m., misa ning tauling apunan, kayari ning misa, pamagbihilya at bisita iglesia. Ing pung Biyernes Santo, 4 a.m., ing Estasyun ning Krus, 1 p.m., Siete Palabras, 3 p.m., pamamuge king krus, 7 p.m., prosisyun. Ing pung prosisyun tamu, tsatidwa mu pung linya, alang tutuki pu gulut da ring karu. Ala pa mu pung magsalibatbat, at ala pang mabasang intensyon, manibat pu bukas, angga pu king Sabadu. Ngeni naman pu, pakilala ke at pasalamatan taya ing migmisa tamung pari, i Reverend Father Jason B. Miranda. Palakpakan taya pu. King lagyu at kapamilatan na pu ning kekaming kura paroko, i Among Rao, malugud da ko pung pasalamatan, Among, king pamagmisa yu kekami ngening bengi. Dakal pung salamat kareng amanung inapse yu kekami ngening kabengian a ini, Among. Sana pu patuloy kayung maging inspirasyun kareng dakal a taung makapakiramdam kareng mangasanting yung amanu. Bakalan mi la pu deni king pamiguna mi ngening malaldo. Dakal pung dakal a salamat pasibayu, Among Jason. Palakpakan taya pung pasibayu. Mumuna pu, pasalamatan ke naman pu i Apung Raul, king pamanagkat na pu kanaku keti king Betis. Balu yu pu, maragul ku pu tinggap grasya ngening aldo iti, uling king lima ku na pung banuang pangapari. King atatandanan ku pu, first time ku pung migmisa keti pu king Betis. Inya pin pu at na pung karagul grasya ing pigkalub yu pu kanaku, mekapagmisa ku pu keti pu king kekayung parokya. Ne pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan at kang Apung Raul. Ne pu, kadwa na pu nita, kareni pung minantabe at mig-serve pu kening kapagmasusyan a ini, dakal pu salamat. Nung apansinan yu pu, halus aku mu pu ing gagalo keti king altar, uling mekisabi ku pu kang Apung Raul na uling atin ku pa pung ditak a takut, ne pu, tatakut ku pa pu king pandemya. Inya pin nung apapansinan yu pu, daralan ke pu ing sarili kung kalis, ne pu. Aliwa mu pu itang tatakut kung gamitan ku la ring gamit yu. Nune pu pota ing pigaganakan ku naman, pota pala yaku ngan atin, miras king gamit nang Apung Raul, ne pu. Inya pin pu metung a Kristianong ugali, mekad itang aliwa mu itang mag-face mask ka, uling tatakut kang miyawa, ali. Pota pala ika ing atin. Inya pu Kristianong ugali, respetu karing kaparang tau, itang mag-face mask ka pa, ban kanita, e miras mu rin karela. Ne pu? Katlu pu, pakisabi ku pu sanang mayap, pota pu bigla ku pung masipit keni pung prosisyun, ne pu. Pota miras ku pu kekami bukas, ne. Nya pu pakisabi ku pu kaybat na pu ning misa, mag-ayos ku mu pu keni kaybat lumual na ku pu. Katataulian pu, kalupa na pu ning sinabi ku, maragul pung grasya ing tinggap ku ngeni, at pangadi ku pu, itamu ngan pu, migunam tamung masalese kareting daratang Triduo ning Paskua, at mananu na sanang tanggapan tayang lubus at panamdaman tayang lugud na ning Dios, king pamibaldug na king bie na kekatamu. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ko pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Keka anti mu rin. O lubus mayupayang Dios, ing Eukaristia papasyag na ing kamatayan na ning kekang Anak. Palabungan mu sana ing kekaming kasalpantayanan king magligtas nang upaya, at pasiknangan mu sana ing kekeng kapanaligan king bie ipangaku na. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana, ibaldug tala ring bie tamu karing kaluguran tamu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Masalese tana pung magsadya para keng prosesyon. Ayusan tayu pu ing sarili tamu, adwa mu pung linya, lele da ring santo, pakisabi mi, alang tutuki gulut da ring santo. Maski familia or nanu, pwera ring manulak or manigut karing santo. Okay? So, adwa mu pung linya, batang maayus. At e tamu pu kalinisan mag-face mask, ampong nung pwede distancing. Okay pu. So, dakal pu salamat. Taglus tana ngeni keng prosesyon tamu pu.